чӗлхе, эс манӑн чун ҫуначӗ, эс пур чухне эп катӑк мар ҫынран. Ахальтен мар чӗре вутпа ҫунатчӗ, ютра ҫӳренӗ майӑн ӑнсӑртран. Чӑваш чӗлхи сана эп курнӑ, шаннӑ, куҫ пек упранӑ халӑх авалтан. Кун-ҫул вучахӗнче эс кӑварланнӑ, чӗлхе вӗҫне кӗретӗн чи малтан. Эс халӑх асамӗпе илемӗ, ун савӑнӑҫӗ, хевти, хуйхи-суйхи. Эс пурнӑҫра чӑваш юта киленме, санпа пӗрле чух кӑмӑлӗ ҫурхи. Тӑван чӗлхе, эп сансӑр мӗскӗн, тӑл. Эс пур чухне ман кӑкӑрта кӑвар. Эс пур чухне ҫеҫ вилӗмсӗр ман халӑх. Ун чух, ун ҫут, пуласлӑхӗ ҫук мар.